Lu parkiran dapat berapa? Sepi, Bang. Lu Mat pojok Ya, baru buat 2.000. 2.000. Nih, beresin dulu, beresin. Ntar motor masuk jadi banyak kita selanya. Beresin. Ini kan mahal lo. Bantuin. Kan dari sono. Orang parkir jangan pakai kunci stang dah. Lu bilangin harusnya. Ya. Goblok banget sih. Nah, gitu kan cakep. Udah. Pepet aja. Oh, sini, Bang. Nah, Parkir ya. Oh. beresin. Bang, jangan kunci stang. Ya. Bilangin tuh jangan kita. Langsung. Bang, bayar katanya. Nah tadi katanya di depan gratis bang. Gratis katanya. Bang. Gratis bang, di depan katanya ada orang depan gratis suruh parkir sini. Di sini mau bayar emang kagak ada orangnya di sini. Lah orang semua orang suruh depan katanya di sini aja Hei, gratis. ini lahan gua. Ada yang jagain, Bang. Bayar sama gua. Lah, gratis. Di depan gratis, di sini bayar. Gratis. Kalau lu gratis, sono di depan parkirnya. Gimana bang? Ya terus gimana? Ya bayar. Nanya lagi lu. Gak ada duit bang. Kalau gak ada duit jangan kayak main. Di rumah aja lu. Bensinnya kurang, Bang. Hah? Bensinnya kurang. Lu sedot. Baru ini sih. Masa nggak ada duitnya? Jangan bang, udah Motor. gua saya. Kagak, KTP, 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 ambil KTP. kagak emang siapa? Keluarin kagak? Kagak. Lu gak takut ini? Lah palanya. Keluarin KTP lu. Lu galak apa jadi orang? Gua mulu apa yang galak? Ambil. Nih, gua galak gua di Kagak takut. Ini gua bilang, ini yang galak. Apaan KTP? Lama gua KTP. Sini bang. Dompetnya ada di sini kagak itu? Kagak bang. Benar. Enggak sih namanya coba lihat. Oh. Parkir lagi, parkir lagi. Sini, Bang. Sini. Jangan dikunci stang ya. Oh, Rame amat dari tadi, ada apaan ini? Lalu ngapa muka lu begitu? Saya parkir bang. Di depan katanya suruh masukin sini, katanya di sini gratis. Lah emang gratis. Di depan gratis. Di sini lu kudu bayar. Oh, jadi kalau parkir di mari kudu Gua bayar? kudu bayar. Enggak, ngomong-ngomong kalau parkir di mari bayarnya berapa duit? Hah? Lu urusin. Ini berapa duit bayar? Gratis aja, Bang. Gratis. Lah, berapa duit? Bayar.